Un jeune homme habitait une petite ville claire au bord de l'océan. Tout le monde le trouvait bizarre. Il n'aimait pas les hommes, ni les animaux, ni les fleurs. Il n'aimait que les morts. Ceci le lui rendait bien, il le visitait avec joie. Ce n'est pas toujours facile ni agréable pour un défunt d'aller chez les vivants. S'il s'aperçoit que sa présence importune ou effraie, il s'en attriste et se retire. Mais le jeune homme leur vouait une véritable tendresse et les appelait sans les craindre. Les morts lui en étaient reconnaissants. Ils bravaient pour lui leurs préjugés qui consistent à choisir de préférence, comme lieu de séjour, les demeures abandonnées, les gorges étroites ou les ports couverts de brume. Il se reposait dans cette ville, malgré son soleil irrespectueux et ses vents rudes prompts à balayer toute âme en peine. Et un soir, une jeune fille qui se baignait se noya, et son corps fut emporté au large. Personne ne la pleura, car personne n'avait su l'aimer. Et elle se sentit malheureuse de ne pas être regrettée par quelqu'un. Et alors pendant plusieurs jours, elle erra sur les flots sans savoir que faire. Le jeune homme apprit bientôt sa disparition. Il l'appela. Elle l'entendit tout de suite et vint dans la petite maison carrée, blanchie à la chaux, qui ressemblait à un dé à jouer avec ses fenêtres rondes. « C'est joli chez vous, c'est gai », dit-elle en souriant. Son hôte la contemplait. Il ne pouvait lui répondre tellement il la trouvait belle. Les yeux de la jeune fille étaient d'une profondeur étrange. Et plus il les regardait, plus il éprouvait ce vertige que l'on a parfois en se penchant au-dessus d'un puits dont il est impossible de voir le fond, malgré la limpidité de l'eau. Son visage et son corps gris-argent avaient la douceur et le reflet des cailloux polis par la mer. Et ses cheveux, d'un blond presque blanc, tombaient en mèches inégales sur ses épaules, et de taches roses éclairaient ses joues. Le jeune homme vécut très heureux avec la morte. Il prenait plaisir à écouter les histoires, sans commencement ni fin, qu'elle lui disait d'une voix monocorde. Elle s'occupait aussi de son ménage et lui préparait ses repas qu'il était seul à manger. Elle semblait contente de tout et ne savait comment le remercier de l'avoir appelée à lui et de la garder. Un jour, elle se souvint des derniers instants de sa vie et les lui raconta. Je nageais dans l'eau devenue noire. J'en avais peur, mais je m'efforçais d'avancer toujours plus. Je n'étais pas seule, j'entendais les voix des autres baigneurs et cela m'encourageait. De grandes lueurs tombaient sur la surface plane de la mer, étonnamment calme ce soir-là, et s'y brisaient comme des morceaux de verre sur des dalles. C'est alors que je me sentis happée par un courant. J'essayais de lutter, mais l'onde soudain glaciale me paralysa. J'appelais au secours et j'éprouvais violemment le besoin de crier un nom, mais je n'en pus trouver un seul. Je n'ai pas connu mon père ni ma mère, je n'avais point d'amis. Je mourus et je me lamentais longtemps sur les vagues sans savoir où aller. Elle parlait ainsi, le dos tourné à la fenêtre ouverte. Le jeune homme oubliait de l'écouter pour mieux la regarder. Il tendit les bras vers elle et lui dit « Tu ne me quitteras jamais, n'est-ce pas ?» Quand il s'aperçut d'une chose extraordinaire, la jeune fille devenait peu à peu transparente. À travers son corps argenté, le paysage se voyait avec ses arbres et ses toits. Plein d'angoisse, il examina la petite figure. Elle aussi laissait voir le ciel qui se trouvait derrière elle. Il ne dit rien. Il savait que son immense amour ne pourrait empêcher la morte de s'effacer de plus en plus et de disparaître. Tous ses visiteurs s'en allaient ainsi. Et cette fois, son bonheur trop grand le lui avait fait oublier. Il put la garder encore un moment. Il n'osait respirer de crainte de briser sa forme fragile.
Il fermait les fenêtres de peur que le vent ne l'emportât. Mais il n'est donné à personne, pas même aux morts, de rester toujours auprès de ceux qui les aiment.